Madama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon utro, mga kasangkayan. And adi na kita nasulod ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Dinhi la ha aton taramdan, DYES Radyo Pilipinas Borongan, ngan kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga gab-i. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta aton nagin Sabado nga adlaw? Nati kahirani na adton pasok. Para haton mga nagbarakasyon, haton mga nag-enjoy Pasko, ngada han selebrasyon han New Year. So, malipayon nga pagkaharampang ha aton pan January 3rd nga edition. Enero 3, 2026, Sabado kita nga adlaw. Syahan nga weekend para yana nga tuig 2026. Ana, adi kita nagkakaharampang, ito naton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Mauran nga pagkaharampang, oo, nati kasulog man la ini. Nga uran didi ha aton. Basta yana, masulog iton uran didi ha syudad hiton Borongan. Nakakahatag ha pag-uran, nakakahatag hin pag-uran, amo it shear line. Ala, kitaan ta kon ngada ini san-o ma-last. Ngada daw la ini san-o kuno mag-iiha. Kasi bag-o pa la ini, kasi kakulop easterlies la. No, yana aada na, anhi kita hiton lugar diin gintatapuan iton amihan ngan sugad man hiton easterlies. Ala, kulawan ta an kanan DOST PAGASA forecast. Adton kanan yana na ini nga alas 5 ha kulop. Hala, alas 5 ba? Alas 4. Sige, alas 4 ha kulop. Shear line, nakakaapekto iton sinirangan nga parte hiton Southern Luzon, ngan sugad man hiton Visayas nga area. Eastern section hiton Southern Luzon ngan Visayas. Ibig sabihin, dinhi ha aton apektado kita. Asya gad, ano, nga mauran, tapos naman mahagkot, nga may-ada paghangin, na Nagpapakiana naman an pipira, "Ate, may-ada bagyo?" Waray. Shear line lang siya, no? Walang paparating na bagyo, pero nasiring iton DOST PAGASA, bangin may-ada makasulod hin nga bagyo mausa yana nga bulan hiton Enero. Ha pagkayana ito nagpapauran ha aton shear line. Samtang amihan naman nakakaapekto ha nabibilin nga parte hiton Luzon, easterlies naman iton iba pa nga parte hiton aton nasod didto ha Mindanao nga area. So, iton mahagkot talaga, iton gihagkuti. Ay, adi, ano, iton gihagkuti didto dapit ha kuan. Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro, Camarines Norte. Madampog iton ira kalangitan, may-ada mga pag-uran dara hiton amihan. Possible iton flash flood o landslide. Western Visayas. Hala, Western Visayas, aada. Affected talaga hiton shear line. Nabibilin nga parte hiton Bicol Region. Nga hin specific ha nga apektado hiton shear line, Northern Samar, dinhi ha aton Eastern Samar, ha Samar, Biliran nga hin Romblon. Asya nga madampog iton aton kalangitan at sarang iton mga pag-uran, danay naman may-ada mga pagdalugdog. So, possible iton flash flood, landslide, kon kumusog iton nga mga pag-uran. Yana makusog-kusog. Mindanao naman nga area, easterlies. Nga nabibilin nga parte hiton Visayas. Metro Manila, mas maupay iton iyo kalangitan. Di ba may-ada kanina ha aton nagsumat nga mataghom kuno didto ha ira. Pero diri nauran, ano? So, madampog nga kalangitan, may-ada la mga pagtarihti. Dara hiton amihan, iton Metro Manila, Occidental Mindoro, nga nabibilin nga parte hiton Central Luzon. Ilocos Region, amihan. Maupay naman iton ira panahon. Gibaluri iton aton kadagatan. Asya nga aada, no, gin-iisa iton gale warning. Kanina nga dala hadton ka 5 meters, yana naabot na hin 5.5 meters. Hala, Northern Luzon, eastern section hiton Central Luzon, Southern Luzon nga hin Visayas, mabalod iton kadagatan nga ada hin gibaluri. 2.8 meters to 5.5 meters. So, para hiton aton dida mga puro pangisda, mas maupay, ano, diri la anay kumadto ha lawod, kasi delikado. So, yana an aton kasulog la iton uran didi ha syudad hiton Borongan. Kumusta daw la iton sitwasyon dida ha iyo dapit? Hi, Alexis Godes Memoracion. Okay. Sir Alexis Godes Memoracion, maupay nga kulop. Dida ini ha Pagbabangnan, San Julian. Ano? Okay. Thank you for watching. Permanente naman kasi ini hira namamati ngay-an. And sugad man ngada kan Jeneline Cortado, magandang afternoon. Hain daw la ini hiya yana. Basta ano daw la dida ha San Julian, nauran kamo? Lydia Diray, also watching. Hello, Happy New Year. Sige, tagi kami niyo nga dihin feedback. Ito na aton dida mga ka-partner online. Para aram naton, ano? Ano daw man iton iyo sitwasyon dida hiton iyo lugar. Basta kita mauran, aaboton ini hin kuan. Pira da man ka adlaw. Kasi pag shear line, ano, na-last hiya hin sobra usa ka adlaw, danay tulo ka adlaw or more than. Depende, depende, ano. So, kuan na la kita, kun habaga, pagtagam na la kita. Oo. Floralde Dennis Ugto Agno is watching. Happy New Year! From Norzagaray, Bulacan. So, asya niyan aton sinisiring nga maupay lugod didto ha ira. Mataghom la ata. Oh, nasiring hi Kuya Alex Godes Memorasyon. Hi, Ma'am Dayan and kiddos. Happy New Year gihapon. Nasiring hi Kuya Alex. Salamat, Ma'am Daisy, always listening hiton imo program daily. Thank you, thank you. Maupay nga kuan, maupay nga kulop. And Happy New Year. Loyalist talaga ini hira hiton Radyo Pilipinas, Borongan. Thank you, thank you. Dati namamati la, ha? Yana, viewing na hi Kuya Alex Godes Memorasyon. Dida naman ha San Julian. Hi, Tatay Ingo, ni Sir Abner, maupay nga kulop and Happy New Year. Kumusta? Baa, kailangan sumayaw ka yana para diri ka hagkutan. Pantanggal hiton hagkot, ano? Baga pa hiton kanan, ano, kanan Pasko ba? Ini nga klase nga panahon nga mataghom, mauran-uran. Sabagay, kasi yun naman yung mga nag-i-interplay nga mga weather system kon December, January. Iton nga mga easterlies, iton nga amihan. And then yung shear line naman. O Drago, Ate Esa, good afternoon, te. Mauran, nahinduro, mahagkot na, ha, ha, ha. Oo, kaya, kay nasiring iton DOST PAGASA. Ay, laani kuno niyo panimusa adton iyo mga ginamit han iyo mga panarit nga mga sweater, mga wind cheater, no? Ay, laanay kuno niyo kasi makaka-eksperyensya pa kita hin mataghom nga panahon, yana nga Enero, and then ngada pa iton ka February. Dara hiton amihan, di ba may-ada pa sinisiring nga katnipay? Asya nga diri ta pwede nga ibaol. Panhimuson naton aton mga sweater dida, mga jacket dida. Makakaabat pa kita hin mataghom nga panahon ha masunod nga mga adlaw, mga semana, no? Pero actually, ako, paborable ko in nga mataghom, no? Kasi giupayda man iton aton pamahong-pahong, no? Diri sugad kon gipapasuida man nga nagnunugo-nugo kita, no? Basta diri la daman nga mag-inuran, ano? Pero nakita kita, no, mahangin daman talaga hiya, kasi yun naman talaga pag amihan. May-ada kuan, huyop hiton hangin. Labot la iton nga huyop hiton hangin, mataghom pa hiya. Hain ka hadto, Ate Isa? Nga lugar, Imi Daos. Maupay nga kulop, ate, watching from Baguio City. Nako! An mamahagkot pa man didto ha iyo. Pira ba ka, kuan, degree Celsius? 15? Tapos ma-drop pa gud iton hiya kuno ngada hin mga 7 degrees Celsius. Hin kamusog pa iton amihan, ano? Ha Baguio, hin kagihagkuti. Bisan pa ngani ngin mapaso iton panahon, mataghom la gihapon didto ha iyo, ano? Pero pag hiara ka na, sisiw na la, no? Ay, yadi, dida ngay-an hira ha Barangay Hibacong, Borongan, hira Ate Isa. Sige, magandang afternoon and Happy New Year hiton Ugardo family. Kumusta naton dida mga kasangkayan? Hi ako katapos ko la magkape. Kasi mataghom yung panahon, ano? So, yana iton marasa, para iton pangiklop, may-ada sabaw. Bisan na la kuno, ate, noodles. Basta pumaso la. Yes po, ate, mataghom. Imi. Bagyo gud iton, bisan ngani kon summer kamo, mataghom la gihapon para ha amon didi. Para ha aton didi, ano, iton nga temperatura hiton Bagyo. Pero bilib ak hit mga tawo didto, gigdudurutohi, no? Igdudurutohi kay hira iton pinakadamo nga iton production hiton mga pagkaon. Masisiring ngadto dapit ha Benguet nga area, didi hiton Baguio nga lugar. Haros diri nira ginkakaragan iton ira didto mga katunaan. Diri ba, mga idol? Diri sugad dinhi ha aton nga basta may-ada na mga kalubian, human na, no? Didto ha ira talaga pinapakinabangan. Sige, 22 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Ngadi daw la anay kita, ano daw man iton latest yana nga mga balita, impormasyon. PNP Dolores, nagdumara hira hin Oplan Bandilyo. Sige daw, iton mga dinhi aton dapit nga mga impormasyon. Posted 3 hours ago hiton Philippine National Police Dolores, ano, Oplan Bandilyo para malikyan iton ngani nga mga pangawat, ano, nagdumara adton personnel hiton Dolores MPS sa supervision ni Major Eumorfo Batlangaw. Kaparte hiton ira anti-theft campaign para pahitaas-an iton awareness, iton importansya, ano, hiton paghihirot ngan kooperasyon hiton komunidad para masiguro iton kataluwasan dida hiton tagsa-tagsa nga mga lugar. Ngan nag-iiristorya na la ngani kita, no, bahin hin pagtagapangawat. Aadi may-ada nahitabo nga pangawat, didto gad ngani ini ha Catbalogan. Pero bisan kon didto, ano, iton ba nga kailangan nga aton daman pag-istoryahan kay ani pa man iton ha kuan, ha Region 8. Ngahin para mapudngan ta daman iton sugad hini nga insidente. Robbery incident ha Catbalogan, kanina han alas 5 han agahon, January 3, 2026, dida hiton nga San Francisco nga kalsada, Barangay 4, ha syudad hiton Catbalogan. Pag-istorya hita, ano ini nga pangawat o robbery incident, panikas. Kay kuan ini hiya, panikas talaga hiya, no? In nga pwede naton magin leksyon, ano, nga diri mahitabo dinhi naman ha aton. Adton biktima, usa nga senior citizen nga babayi. Kuan na hiya, single, tapos negosyante, ngan residente han nasabi nga lugar. An testigo naman, amo hi alias Rita, 53 anyos naman, cashier kay hini nga negosyante nga biktima. Ngan adton suspitsado naman, 42 anyos nga lalaki, inasaw-an, tapos karpintero, ngan taga Barangay 3, Barangay Socorro hiton Catbalogan. Patiunan-o ini nahitabo. Basar hadton report tikang hiton Catbalogan City Police Station, kinarawat hira hin impormasyon bahin hin panikas nga nahitabo han nasabi nga lugar. So, subay hadton ay asoy, ano, hadton han testigo, adton suspitsado, iya talaga kinilala nga adton suspect hini nga panikas, amo adton karpintero hadton ira agaron, adton employer hini na nga biktima, ano, nga kon diin sinulod hadton residensya, ano, gamit in duplicate nga susi nga waray abiso, waray sarit tikang dida hadton tag-ada han balay hini na nga biktima. So, adton testigo naman, nahigimata hiya, ano, pagsulod hini nga suspect. Ngan dida naman, han iya naman higimata, in gintarhog hiya, ano, gintarhog hiya hin kutsilyo. Tapos ano pa daw la in hiya, ginhigot an iya kamot. Ano, ginhigot adton iya kamot. Ngan ginkuha naman adton iya bag nga nagsusulod hin 327,000 pesos and 540 pesos. Hala, kadako, ano, 237,540 pesos. Sobra hin 200 mil. nga kwarta, kay hiya man an cashier, ano? So, katapos hiton nga krimen, adton suspetsado, diretso pumalagyo ngadto hin waray hisabuti nga direksyon. Pero maupay na la, kay ini naman nga testigo, waray hiya hibanga. Ano, iton ba nga kuan la hiya, ano pa daw, like, ginggapos, diri ginhigot, ano? Ginggapos hiya. So, nakakuan duman hiya, nakalibre duman, tikang hadton paggapos ha iya, ano, natangtang niya adton higot ha iya. Ngan an iya naman binuhat, paka-free hiya han iya kalugaringon, ano, kay natanggal niya adton iginggapos ha iya. Diretso niya gin-contact adton iya employer. Nga an iya naman employer, asya na adton nag-report adton insidente ngadto han police station. So, adton nahitabo naman hini, diretso, ano, adton mga awtoridad nagdumara hin hot pursuit operation nga nagresulta hadton kadakop hadton suspetsado ngan ka-recover hadton ginkawat, ano, hadton gintikas nga kwarta. So, ganun kaimportante, ano, mga kasangkayan, iton ngani nga on time nga pagre-report hin sugad nga klase hin mga insidente. Ano? Importante iton on time. Kay imagine, pira la ka kuan, pakahulagpos la hadton testigo. Maupay na la nga testigo, ano, ini nga cashier. Pagkuhaa hiya han kwarta, higimata niya, waray hiya hibanga, lugod iginggapos la hiya, tapos kinuha adton bag nga nakada adton kwarta han biktima. Ano? Tapos, syempre, nakapalagyo, han pakapalagyo hadton suspetsado, waray duman kuhaa an cellphone hadton testigo. Ano, nga asya naman adton naka-report diretso, nakatawag ngadto han iya agaron, tapos an iya agaron naman, nagsumat naman ngada hadton mga awtoridad. Ngan diretso nagdumara hin hot pursuit operation, ngan yun, dakop adton suspetsado. Labot la nga nadakop adton suspetsado, na-recover duman adton kwarta nga nakawat. So, didto ini ha Catbalogan, nahitabo yana la nga aga. So, ito naton daman pagsaludo, ano, han aton naman mga awtoridad. Hadton madagmit daman nga pagresponde. Kasi kon diri daman madagmit adton responde hiton, tubtob na la iton nga data. Iton ba nga diri na malalanat adton suspetsado. Adi daman hin masaklap, ano, nga kuan, nga balita. Masaklap ngani ini nga di ka mag-aantom nga bubuhaton. Nakuha naton nga impormasyon didto ini ha Manila naman. Nangidnap hin iginaanak pa la nga bata hin usa nga nanay. Didto hin usa nga hospital ha Marikina, katapos mamatay adton iya anak, katapos la han Pasko. Ano? Nagpanggap daw nga nurse adton suspitsado. Ngan kinuha adton bata tikang han kwarto hadton kag-anak hini nga usa para daw isalang han newborn screening. Pero gindara ini ngadto hin iba nga hospital kon diin karuyag niya iparehistro. Ha pagkayana aada na ha kustodiya hadton ungod nga mga kag-anak adton bata ngan nadakop na adton suspitsado. Kaupod naman adton iya daman karelasyon. Grabe, ano? Nanay nga namatayan hin anak, nangidnap hin iba nga bata, iba nga baby, ha sakob hin usa nga hospital didto ha Marikina City. Mga balita, ano? Lynn Calzado, magandang afternoon. Merna Amboy Manggupit, Ate Merns, gandang afternoon. Thank you for joining. And Sir Lyndon Alconaba Maestri, Happy New Year ha iyo ngatanan. Thank you for joining ha aton program. Giovanni Baraka, gandang evening, Ate Daisy, happy Three Kings. Adi pa ate, ika-11. Okay, thank you, Giovanni. I hope nga giupihi an aton pagtapo han New Year. Ano, para makahatag na liwat ha aton hin paglaom, samtang padayon liwat iton aton paniguro, no? Jennifer Abrio Sumuok Aboy, happy ballroom, happy New Year, watching from Sitio Kabatuan, Buenavista. Happy New Year nga dito na Amboy Sumuok family. Uy, tigda nga naghitaas adton kadamuon hadton mga nabuthan hin mga paburuthon. Sinag ka na sobra 600 adton mga nahipatik nga firework-related injuries ha pagtapo han, ha selebrasyon han Pasko ngada han pagtapo han bag-o nga tuig. Sumala iton Department of Health. Tapos sadi, adton first full moon, diri ta ata ini makikit-an yana nga gab-i. Alagad super moon pa gud hiya. Pinakasyahan daman ini hiya nga super moon hiton yana naman nga tuig 2026. Susundan iton super moon dida na hiton November ngan December ngahaw. Uy! After 11 months. Kay diri ta man ini nakikitaon, ano, nga first super moon. Dara nga mauran man kita dida hiton iba nga parte hit Pilipinas. Posible, ano, makikit-an ini niyo. Kay iton bulan, giupi ini nga super moon, ano, nga kun diin mamadako iton bulan, tapos mas masuna kontra hiton typical nga full moon. Tapos makikit-an kunta ini katapos hiton sunset yana. Sa kay ano man ini, mauran, no? Sige, basta at least aram naton nga full moon yana. Bangin man la mag-improve iton panahon buwas, at least aada pa iton hiya, no? Hala, kun ano pa didi iton mga balita, impormasyon. So far, dara kay waray man daman pasok yana, ano, waray gud dagko nga mga notisya. Aada la an aton ha pahinumdom la nga dito naton mga purupangisda, ito naton mga magbibiyahe ha dagat, bawal. Ha eastern coast ito naton naman probinsya, particularly dito ha Arteche, San Policarpo, Oras, Dolores, nga mga kadagatan nga gibabaluri. Ano, nga maaram ako bisan nganhi dinhi ha aton, kun diri daman kaya iton iyo mga sasakyan, iton balod, mas maupay na la, no? Kuan la anay kita, dinhi la anay kita ha tabi. Nati kakusog la pa daman ta uran nga baga hit bagyo. Tapos yana iton problema naman didto ha Bicol, iton ira volcano alert naman. Ano, nag-aalboroto dada man didto iton bulkan. Pati gihapon ha kuan, ha Negros Oriental ngan ha Negros Occidental. Iton Bulkan Kanlaon daman. So, imagine iton Guinobatan and forces hin, kun ha baga didto ha Guinobatan ay Albay, ano, probinsya iton Albay, nagpapatuman hira istrikto iton nga no entry ha dida hit 6 kilometer danger zone hiton Mayon Volcano, dara hiton pag-alboroto daman hiton bulkan. Sige, maupay la daman ini, ano, nga bisan adi kita hiton aton Ballroom ng Bayan program. Iton nga naghahatag liwat kita hin mga update. Mauran kita dinhi. 180.2 millimeter. Chance of rains, 95% dinhi syudad hiton Borongan. Iton aton naman kapaso, 23 to 25 degrees Celsius, kaya pala mahagkot. Kay iton aton mga aircon, pwede na it hiya ikada ha 25 degrees Celsius. And then, okay na kita hiton, komportable na kita hiton, diri iton hiya mapaso. Sakto la iton taghom, ano? So, iton heat index sa pagkayana, iyon, 23 to 25 degrees Celsius. Ha aton ngani, nag-sweater na kita, no? Hini nga temperatura. Kasi usually, iton aton temperature, yadi iton 29, 30 degrees Celsius. So, yun, ito nagpapauran ha, iton aton lugar dinhi Eastern Visayas Shear Line. Ubos pa man ini karalipayan. Paghinangpos hiton kuan, paghinangpos hiton bakasyon, ano? Christmas vacation. Sige, may-ada naman didi, may-ada naton kinikita kanan DepEd na activity. Kalawantan kan Ma'am Hazel, iton Principal 4 hiton Eastern Samar National Comprehensive High School, bahin hiton mga upcoming activities hiton Borongan City Division, nakita kita didi. Hain na adto, na-share naman naton adto. Adi, resumption of classes, di ba, January 5. O, ngatanan na ini nga mga eskwelahan, pati iton na college, ano? Tapos January 9, didi ini hit kanan Borongan City Division, Department of Education. January 9, kalawan ko, akay, an aton kalendaryo, daan pa man adi. Nangalimot ak, may-ada ko didto kalendaryo nga dako. Madadad-on ko na la dida hiton Monday. Okay. So, January 9, interview na hiton mga atleta, mga coaches, assistant coaches, ngan chaperone para hiton District 4 meet, for District 4. And then, January 12 to 13, Division Festival of Talents, ha ESNCHS. January 14 to 16, Palarong Panlunsod, City Meet. So, January 14 to 16. And then, January 19 to 23, partisipasyon na hiton aton mga student journalist ngan coaches ha Regional Schools Press Conference, Southern Leyte. And then, pagkabalik nira, oh, bisan pa ngani dida pala hiton RSPC, quarter 3 examination. Tas January 31, start na naman hiton early registration para hiton aton mga estudyante. Kadali la, no? Kadali hiton Enero, basta nakakalendaryo hiton mga aktibidad. Madali nga mahuman. Labi na hiton mga taga Department of Education, no? Kasi puno hira hiton mga activities. Sige, an aton oras, 41 minutos na nakalabay han alas 5 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Ma'am Ange Moyan, thank you for joining. Sherlyn Alido Alar Caspinicart, mabalik na ha school. Mabalik na ha school hi ma'am, tinikangan hiton Monday. Ate Marilyn Reyes, Happy New Year. Thank you, Maestre Lorena Bibi, for joining. Pati na kan Ate Marilyn Reyes, Floraldi Dennis Ugto, Lynn Calzado, Ate Merna Amboy Manggupit, and Sir Lindon Alconaba, Maestre. Thank you for joining. And Happy New Year! Maaram ngad ako nga naruruyag ka sa akon. Pag-aanhon ka Okay, Jennifer Sumuok Aboy. Benavista Dolores. Janet Esplago Donisa. Adi, nananawagan hin adto nakapurot hin pouch ni Gerardo Acaw. Akon hiya bugto, taga Mantang, tikang hira ha Sulangan. Nagpa-blessing haton ira sasakyan, may-ada cellphone, cash, ngan mga identification card, an sulod han pouch. Hope nga mahibalik, pa-chat na la ha akon adto nakapurot. Sige, kun hin adto nakapurot hin pouch, gintatag iyahan. Hala, hin-o an ngaran hiton imo bugto, Janet? Basta may-ada nahulog, kanan taga Mantang, kan Gerardo. Gerarda. Okay, Gerarda Acaw. Hiton Mantang, bungto hiton Taft, nahulog adton pouch, tikang hira ha Sulangan, kay nagpa-blessing haton ira sasakyan. So, iton nga pouch, may-ada sulod nga cellphone, may-ada cash, may-ada mga identification card. So, kun hikamo adto nakapurot, pwede liwat niyo i-turn over, ano, ngada hiton municipal station o city police station. Ano, para mahibalik ngada hiton tag-iya. Pwede liwat kontakon ini hi Janet Esplago Doniza. Sana mahibalik, ano. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Sabado nga edisyon ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. January 3, 2026, ha. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ako naging ka-partner, Engineer Alquin Baldonido. Ini hi Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, enjoy the rest of the weekend, and Happy New Year la gihapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Para han aton mga balita, yana, dati mga rebelde han Northern Samar nga naprobinsya hiton Leyte kinarawat hin safe conduct pass. Siyam nga dati rebelde han Northern Samar ngan unom naman tikang ha Leyte adto natagan hin safe conduct pass kon SCP nga senyales hadton padayon nga pag-ursa hadton amnesty program hiton gobyerno para han mahimyang nga integration ngan pag-iban hadton armed conflict. Gindumara adton pagpagawas han SCP han Northern Samar ha pagpanguna han National Amnesty Commission pinaagi han Local Amnesty Board han Catbalogan, kasubong adton 19th Infantry Battalion hadton Philippine Army. Sigon hadton 19th IB, inabot hin 69 nga dati mga rebelde adton nagsalawad hin aplikasyon para hin amnestiya, kon diin 23 hini adton natagan hin SCP, ngan 14 pa adton ginlalauman makakakarawat dida hiton masunod nga mga adlaw. Gintagan hin duon ni Lieutenant Colonel Ricky James Rosalijos nga adton programa in pamatuod hadton klaro ngan makatawo nga proseso hiton aton gobyerno para hadton pagbalik-loob hadton dati mga miyembro hiton armado nga grupo. Samtang unom nga aplikante tikang ha Leyte adton kinarawat liwat hin SCP ha usa nga aktibidad ha Tacloban City ha pagpanguna han Local Amnesty Board Tacloban. An SCP naghahatag hin temporaryo nga proteksyon kontra hiton pag-aresto ngan paglanat hadton mga nga magsiserbi nga dalan para makumpleto an aplikasyon han amnestiya ngan makabalik hin tuhay ngada hiton sosyedad an dati mga rebelde. Ngan samtang halain naman nga balita, inabot na hin 961 nga callers adton nagtawag ha Department of Health Mental Health Hotline ha National Center for Mental Health tikang han December 21, ngada kakulop nga adlaw, January 2nd. Naghitaas an ihap hadton mga caller dida hadton December 30, kon diin problema ha relasyon o love life, anxiety, depressive symptoms adton panguna nga rason han pagtawag. Nagpapadayon naman adton surveillance hiton Department of Health ngada hiton January 5, ngan magpapabilin nga abri adton mga mental health hotlines han Department of Health. Ngan samtang ha lain naman nga balita, mga kabataan nga motorista nangunguna hiton road crash injury sumala hiton Department of Health. Nagpahimatngon yana iton departamento hiton panlawas hiton padayon nga paghitaas hiton ihap hiton mga disgrasya ha kakalsadahan, kon diin pinakadamo amo in tikang hiton linya hiton mga kabataan nga motorista. Sumala hadton DOH, inabot na hin 1,113 adton nahipatik nga road crash injuries tikang han December 21 ngada kakulop nga adlaw, January 2. Mas hitaas ini hin haros 82% kumpara ha pareho nga panahon dida han naglabay nga tuig 2025. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more